Nthawi ya nkhani zathu mwa tsatanetsatane, ndipo madzulo ano muli ndi ine Jona Pankuku. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma lati vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto lifika kumapeto kumathera sabata ino. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yaleka kufufuza oweruza milandu a Kenan Manda pa nkhani zakatangale. Mu nkhani zina, chipatala cha Mzuzu Central chikugwiritsa ntchito 3.8 million kwacha pa mwezi kutumiza odwala matenda a mu ubongo ku chipatala cha Zomba Mental. Ndizo komanso zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Okwana 21.5 million US dollars kuti zithandizire kugula mafuta okwana malita 26.9 million. Nduna yofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Cathy Maulidi akufotokoza. Akunkuyu anauza atolankhani kuti vuto la mafuta ladza chifukwa dziko la Malawi linali ndi ngongole ndi kampani zambiri zopereka mafuta zomwe zinanyanyala kupereka mafuta mdziko muno, pokakamiza dziko lino kuti libwenze ngongolezo. Iwo anapitirira kunena kuti vuto lakusowa kwa ndalama zakunja ndi lomwe likupangitsanso kuti vuto lakusowa kwa mafuta lidzibwerabwerabe. Koma Akunkuyu anafotokoza kunena kuti boma silikungogona pa izi ndipo likuchitapo kanthu poonetsetsa kuti vutoli lithetsedwe. Mwachitsanzo, Akunkuyu ananena kuti boma layika ndalama zokwana 21.5 million US dollars kuti zithandize kugula mafuta. Ndalama zina zaperekedwa, ndichifukwa mukuona mafuta ayamba kubwera, moti tikuyankhula pano tikukamba zokuti mafuta ama tankers omapitirira 200 komanso mawagoni opitirira 30 zikubwera, kubwera mdziko muno, zimene zipangitse kuti mafuta tsopano akhonza kuyamba kumapezeka bwinobwino. Mkulu wa kampani yoona za mafuta a galimoto ya Nocma kuno ku Malawi, a Clement Kanyama, akufotokoza momwe pakadali pano zinthu zilili pa msika wa mafuta. Ifeyo ndi anzathu amene tikuyitanitsa mafuta a Petrol Importers Limited tikubweretsa mafuta pafupifupi 26.9 million. Mafuta amenewa, chifukwa chakuti taona mmene zinavutiramu, anthu amene anali ndi mapulogalamu awo sanathe kuchita mapulogalamu awo. Mafuta amenewa akuti akafika mdziko muno, ife tikumatumiza kuti apite kumalo amene amagulitsidwa kwa anthu mdziko muno, kuma filling stations. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi vuto lakusowa kwa mafuta kuyambira sabata yatha, zomwe zikukakamiza anthu ambiri kukayima m'mizere italiitali komanso ena kugona m'malo omwetsera mafuta ndi cholinga choti apeze mafutawa. Chipatala cha Mzuzu Central akuti chikugwiritsa ntchito 30, makamaka 3.8 million kwacha pa mwezi kutumiza odwala matenda a mu ubongo ku chipatala cha Zomba Mental. Akuluakulu pa chipatalachi auza Times kuti amalandira anthu 8 avutoli pafupifupi tsiku lina lililonse. Witness Chipwere akufotokoza mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Sam Kalimira. Poyankhula pomwe a Old Mutual amapereka ndalama zokwana 20 million kwacha ku chipatala chikulu cha Mzuzu zothandizira kumanga chipatala chomwe chizithandiza anthu omwe ali ndi matenda a mu ubongo, mkulu wa chipatala cha Mzuzu Central, Dr John Chipolombwe, anati chipatalachi chifuna ndalama zokwana 750 million kwacha kuti chimalizike. Achipolombwe anena kuti zomwe achita a Old Mutual popereka thandizo zatsimikizira kufunika kugwira ntchito pamodzi pakati pa makampani omwe si aboma ndi zipatala mdziko muno. Chifukwa choti tilibe chipatala chimene tingathe wasunga azathu oti amatenda ama ubongo, imapeza kuti anthu amenewo timasunga limodzi ndi anthu amene abwera ndi matenda osiyanasiyana ngati zibayo, kutsekula mimba kapena meningitis eneni, timasunga mmene momo. So mungathe kuona mmene chipwirikiti chake chimakhalira mmodi mmene momo. Nchifukwa chake tiona kuti tiyambe kupanga kukoza chipinda chimene, nyumba imene ilipoyo, kuti tikamaliza tiya kwa ifeyo tizisungiramonso mapeshenti amatenda amaubongo. Mawu ake, wapampando wa Old Mutual Blantyre Foundation Trust, Ataonga Manda, anena kuti anaganiza zopereka thandizoli ataona kufunikira kuonena kuti zipatala zothandiza anthu pakaganizidwe kabwino ndi zofunika, potengera kuti mdziko muno zilimo zochepa. Tinaona kuti ndi chinthu chabwino kuti tithandizepo. Project ndi yayikulu kwambiri chifukwa kunena kuti ikwana ifunika ndalama zokwana zoposa 700 million, koma tinaona kunena, timakhulupirira kunena kuti tikatengapo gawo pang'ono pang'ono mothandizana ndi anthu enanso amene angatengepo gawo, tikhoza kuthandiza kuti project imeneyi ikwaniritsike. Mdziko la Malawi muli akatswiri atatu okha omwe amayang'ana za matenda mu ubongo, ndipo iwowa amathandiziranso anthu pa nkhani zokhudza kaganizidwe kabwino ndi za umoyo. Zipatalazi ndi ngati cha Zomba Mental Hospital chomwe chili ku chigawo chakumwera ndipo omwe amayendetsa ndi aboma, ndipo chipatala china ndi cha St John of God Hospital Services chomwe chili ku Mzuzu ndi ku Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lati laonjezera anthu ogwira ntchito komanso zipangizo pofuna kuphweketsa ntchito yakalembera wa chisankho cha chaka chamawa yomwe ili mkati pakadali pano. Wapampando wa bungweli, Justice Annabel Mtalimanja, watsimikizira izi atayendera ntchitoyi kudedza. Kumeneko kunali mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Mwa ena mwa malo omwe anayenderawa ndi monga sukulu za pulaimali za Linthipe, Mpata wa Milonde, Gwengwere, Uswe komanso malo apa sukulu ya sekondari ya Umbwe, pamene kunali kubwera kwa anthu ochuluka mosiyanasiyana, pamene madera ena kunabwera anthu ocheperako. Madera ena monga Uswe kunafika anthu ambiri. Mmodzi wa anthu omwe anali nawo pa sukulu ya pulaimali ya Uswe, a Dickson Mpani, anati ndi zokhumudwitsa kuti zimatenga nthawi yayitali kuti akuluakulu oyendetsa ntchito yakalemberayi awalembe mkaundula. Ineza ndigutsa chifukwa chakuti nthawi ino mukudziwa kuti ndi ya zintchito. Mwina titalembetsa mofulumira tikhoza makuonanso ntchito zina, monga mukuonera nyengo yathu sili bwino, kuti anthu ena alowa kale m'minda akulima. Ndiye timafuna kuti kuno tichokenso mofulumira kuti kagwirenso ntchito zina monga kumadimba. Chimenenso ndinaona ineyo kundigutsa kwanga ndi zimenezi. Woyang'anira ntchito yolembetsa kalemberayo pamalo a Uswe, a Vincent Mbanira, anati vutoli linadza kamba kuti akuluakulu omwe amagwiritsa ntchito zipangizo za election management devices amagwiritsa ntchito chipangizo chimodzi polemba anthu mkaundula. Mmawu ake, wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC, a Justice Annabel Mtalimanja, anati bungweli lakwaniritsa kuthana ndi mavuto onse omwe anakhudza malo ena a ntchitoyi. Ndingopereka mwachitsanzo, ngati kunoko tili ndi center ya Uswe komanso tili ndi center ya Gwengwere. Kumeko kwabwera anthu ambiri mokuti taonjezera ma, tingoti tikumati timu ndi ma operator awiri komanso makina awiri, kusonyeza kuti pakhala kuti pali ma operator 8 ndi makinanso 8, kuti zikhale kuti anthu akuthandizika ndithu mofulumira. Mlembi wamkulu wa nthambi ya National Registration Bureau, Amphatso Sambo, anati nthambiyi ndiyokonzeka kuthandizira bungwe la MEC kuti ntchito yolembetsa anthu mkaundula iyende bwino. Pali panopa tikuchita tikuvomereza munthu aliyense amene analembetsa pa center pomwepo, kusonyeza kuti munthu wina sangabwere woti si Mmalawi, woti sanalembetse, kuti akwanitse kulembetsa mavoti. Ndi ntchito yabwino kwambiri kuti tikugwira limodzi ndi a MEC komanso tikuwathandizira a MEC kuti kalembera ameneyu ayende bwino. Bungwe la MEC likugwira ntchito yolemba anthu mkaundula la gawo loyamba limene lithe pa 3 Novemba 2024. Palibe munthu ngakhale mmodzi mdziko muno yemwe wapezeka ndi nthenda ya polio kuchokera mchaka cha 2022. Mneneri mu unduna wa zaumoyo, Adrian Chikumbe, wanena izi pomwe mawa dziko lino makamaka dziko lapansi likhale likukumbukira za nthendayi. Daniel Zimba akufotokoza. Munthu womaliza kupezeka ndi nthenda ya poliyo mdziko muno anali mwana wochokera ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre mwezi wa August 2022. Izi zinachititsa boma kulowererapo ndi kukhazikitsa njira zofuna kuthana ndi nthendayi. Achikumbe ati kuchokera nthawi imeneyo mdziko muno simunapezekenso munthu wina wodwala nthendayi. Iwo ati izi zili chomwechi kamba ka mgwirizano wabwino pakati pa boma, anthu ndi mbali zina zokhudzidwa, komanso chifukwa cha ndondomeko zokhwima zomwe boma lidakhazikitsa. Kafukufuku wathu akupitirira. Ana onse amene akupeza kuti azizira ziwalo mwadzidzidzi, tikumayeza kuti tione kuti kuzizira ziwalo ndi chifukwa cha polio kapena zifukwa zina. Ndipo pakatali pano zaonetsa kuti ana onse amene takhala tikuwapeza kuti mwina angozizira ziwalo, kumakhala kuti ndi pa zifukwa zina osati polio, chimene ndi chinthu chabwino. Koma katswiri pa zaumoyo, Amaziko Matemba, wati ngakhale izi zili chomwechi, pakufunika kuchilimikabe popewa ndi kutetezana chifukwa nthendayi ikhoza kuyambiranso nthawi ina iliyonse. Tisatope pakuti mwina matenda a polio sakuoneka mchaka chaka chimenechi. Koma Koma tiyesese kuona kuti azimayi talimbikitse kuti azipita kuchipatala, akatiuza kuti akabaidwe katemera wa polio, azibambonso tizithandizira kuti tipite kumeneko kuti akathandizidwe mokwanira. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse limalimbikitsa kuti maiko adzionetsetsa kuti anthu osachepera 80 pa anthu 100 aliwonse ndi otetezeka ku nthendayi, ndipo dziko lino likuchita bwino kuposera mlingowu. Asungwana oposa 2000 amene adasiyira sukulu pa njira mdziko muno ayambiranso kupita ku sukulu. Mkulu wa bungwe la Oxfam mdziko muno, Alingalireni Mihowa, wati asungwana enanso achichepere oposa 1000 achoka m'mabanja ndi kubwereranso ku sukulu. Ntchitoyi akuti akuyigwira, akhala akuyigwira makamaka kuyambira mchaka cha 2019. Kuchokera ku Lilongwe, Khumbo Kaliwo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Wezi Gausi. Amihowa ati zambiri zachitika pa ntchito yothana ndi maukwati ana kuno ku Malawi, koma pali kufunikabe koyika chidwi chambiri pa ntchitoyi kuti mchitidwe okwatitsa ana ang'ono utheretu. Tikudziwa kuti lamulo lathu lalikulu limene lili mu constitution limakamba kutetezana kuti asakwatire asanakwane zaka 18, komanso pali malamulo ambiri amene akufotokozera zimenezi. Koma malamulo aja sangathe kusintha zinthu. Pamayenera kukhala mapulogalamu, ndondomeko, makampeni a atolankhani, mafumu, a anthu anzathu azopempheretsawa, achikhristu kaya achisilamu, agwirepo mbali yawo, anamkungwi agwirepo mbali yawo. Zimene ziya zimafunika kuti pa community level, pamene pali anthu, pakakhale anthu owayenerezera, ma child protection officer aja. Tsopano aboma anatipatsa ma child protection officer, atetezi ana, koma pena amakhala kuti alibe zipangizo zowathandizira kuti akagwire ntchito. Ogwira ntchito yoona za ana ku unduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana komanso chitukuko chakumudzi, Akondwani Mhone, anayamikira kubwera pamodzi kwa akuluakuluwa kuti akambirane za momwe angathetsere maukwati a ana komanso kulimbikitsa anawa kuti alimbikire maphunziro awo. Posakhalitsa apa unduna wakhazikitsa ndondomeko imene ikuona kuti kodi abambo ndi anyamata angatengepo nawo gawo bwanji pa nkhani yokhuzana kutukula kusasiyana kumeneko, komanso kuonetsetsa kuti mavuto amene abambo ndi anyamata amakumana nawo tizitha kuwakwaniritsa, kuwathandizira, kuyika ndithu situation yoti pasakhale kusiyanadi pakati pa magulu awiriwa. Vuto la maukwati a ana ndi lalikulu kwambiri kuno ku Malawi, ndipo atsikana 46 pa atsikana 100 aliwonse amapezeka kuti apita ku maukwati asadakwanitse zaka 18, ndipo atsikana 9 pa atsikana 100 aliwonse amapezeka zoti alowa m'banja asanakwanitse zaka 15. Izi ndi malinga ndi lipoti la UNICEF. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema ya Times ndi zambiri tikangonera izi. Losing money to high operating costs emanating from fuel expenses. Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affect Yes, lowani. Zikomo, takulandirani. Sorry, pepani. Ah, bwanji kodi? Ah, cholembera chino bwana. Ifetu m'maofesi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bentley. Zolembera za Bentley zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bentley zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bentley ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone, Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bentley, buy original, avoid counterfeit. Bentley, write miles with a smile. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Kulandiraninso. Ndipo popitirira ndi nkhanizi, komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona za malamulo yati yayimitsa ntchito yofufuza oweruza milandu a Ken Manda omwe akuaganizira kuti amachita zakatangale. Wapampando wa komiti a Peter Dimba wati aganiza zosiyira kafukufukuyu m'manja mwa bungwe la majaji la Judicial Service Commission komanso bungwe la Malawi Human Rights Commission. Cathy Maulidi wadzanso ndi ripoti. Pa nkhaniyo, Atero tiyenera kutsata mchizungu amati rules of natural justice, zimene zikutanthauza kunena kuti munthu amene tikumpanga accuse yo akhale ndi mwayi oti atiuze mbali yake, komanso ife amene tikumvera nkhaniyo tikuyenera kukhala oti sitili conflicted kapena kuti tili odziyimira patokha. Ifeyo sitingakhale tomwefe ozenga mlandu, tomwefe ogamula nkhani, chifukwa nkhani ikabwera ku parliament kuti zapange impeachment, ndifeyo timavota kuti mpange impeach. Na kuzapezeka onena kuti ndife mwense amene tinafufuza nkhani, ndifenso amene tatani, tampanga impeach. Now chifukwa choti constitution ikunena kuti tikuyenera kutsatira malamulo amenewo, kuzapezeka kuti process yonse ija it's null and void. Polankhulapo, yemwe anayambitsa nkhaniyi, yemwenso ndi loya Alexius Kamangira, wadabwa kuti nchifukwa chani bungwe lofufuza zakatangale la ACB langokhala chete pa nkhaniyi. Mneneri wa bungwe la ACB a Egrita Ndala ati bungweli liyankhulapo chiganizo pa nkhaniyi chikapangidwa. Kumapeto sabata yatha, mkulu kumabwalo a milandu Justice Rizine Mzikamanda adanena kuti bungwe la oweruza Judicial Service Commission lichita kafukufuku pa nkhaniyi. Aka sikoyamba kuti Nyumba ya Malamulo ikankhire nkhani yokhudza Amanda ku bungwe la majaji, chifukwa nyumbayi mchaka cha 2022 idakankhiranso nkhani yoganiziridwa katangale yokhudza ajaji Amanda ku bungwe lomweli, ndipo Amalawi sadadziwe zotsatira zakafukufuku ameneyo. Dziko la Malawi silidayambebe kupindula ndi thandizo la ndalama za nkhaninkhani zakunja kamba kachidodo posayinira bilu ya zanjira zamakono. Izi zili chomwechi ngakhale Nyumba ya Malamulo idavomereza biluyi mwezi wa Julayi chaka chino. Mkulu wa nthambi ya Public Private Partnership Commission a Patrick Kabambe wati izi zapangitsa kuti dziko lino lisamalandire ndalama zokwana 5 mamaka $52.3 million za special drawing rights. Akabambe anayankhula motere. Project imene okhala effective kuyamba kugwira ntchito pa 20 October. Pali zinthu zingapo zimene timene kupanga, like kukonza ndondomeko yogula zinthu komanso kuonetsetsa anthu onse ofunikira ali m'malo. Zonsezo tapanga, kwangotsala kuti tilandire notice kuti a President avomera kuti bill imene itaperekedwayo ili effective. Zikatero ndi project iyamba kuyenda. Pakadali pano, wapampando wa komiti ya zachuma ku Nyumba ya Malamulo a Gladys Ganda wafunsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti asayinire biluyi. Tipepese kuti sitinathe kupatsirani ripoti limenelo kamba ka zovuta zina. Wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro mdziko muno, a Nancy Chaola Mdooko, wati kukweza luso la za sayansi kutha kupangitsa dziko lino kukhala lodzidalira komanso kukwaniritsa masomphenya ake a mu 2063. A Mdooko alankhula izi ku Kamuzu Academy m'boma la Kasungu, komwe amapereka mphoto ku sukulu zomwe zachita bwino pa chionetsero cha luso la za sayansi. Bungwe la National Commission for Science and Technology mogwirizana ndi Press Trust ndi lomwe linakonza chionetserochi. A Mdooko anayankhula ndi mtolankhani wathu Nelson Gojani. Ngati ku unduna wa zamaphunziro, ifenso tikufunitsitsa kuthandizira kuti zimene anawo akupanga zikhale ndi masomphenya abwino a 2063. Tipitirizabe kuwathandiza. Taona ana ambiri kuchokera ku Karonga afika mpaka na Mulanje akuchita ma science fair amenewa. Popeza ndinatumidwa ndi anduna anga Honourable Madalitso Kambauwa, ndikabwereranso tikamereka limodzi kuona kuti tithandizana nawo bwanji. Komanso ngati unduna tili ndi policy imene yangolembedwa pompanopompano, tikhalanso tikuzungulira Malawi yense kufunsa anthu kuti kodi tingathandiza bwanji pa policy imeneyi. Ndipo mawu ake, mkulu wa National Commission for Science and Technology, a Gift Kadzamira, wati nthawi yakwana kuti anthu adzipindula ndi luso lawo. Timve kuchokera kwa iwo. Ana athu ma secondary school ali ndi chidwi ndi luntha ndi nzeru zoti atha kusulidwa ndi kumapanga zionetsero zimene tazionazi. Pali zambirimbiri zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana, monga ngati za malimidwe, za health ino, za energy. Zonsezi zikuchitika, ana akuonetsa, zikuonetsa kuti ana athu ali ndi chidwi, ndipo titapitiriza kuwasula tipindula. Makamaka panopa, nthawi zambiri mwina timalekezera panopa, akapanga display, tikapatsa mphatso zawo, ndikuti zathera pomwepo. Koma tikuyenera kukhala ndi mbali yokuti tione zimene za zionetsero zija, tizitukule kuti zithe kukhala ndi phindu. Sukulu ya sekondari ya Dedza ndi yomwe yapambana kuposa sukulu zina itaonetsa chipangizo chothandizira kuonera kanema chotchedwa Simple Projector, ndipo yalandira 1.1 million kwacha ndi certificate. Ndipo sukulu za sekondari za New Hope ndi Chayamba zakhala nambala yachiwiri ndipo zalandira 700 kwacha, mamaka 700,000 kwacha iliyonse. Mbusa wa Salvation of All Ministries, a Clifford Kawinga, wapereka 25 million kwacha kumalo osamalira ana amasiye komanso anthu osowa otchedwa Home of Hope ku Mchinji. Katundu wina yemwe akawinga aperekanso ndi monga matumba 100 achimanga, matumba 10 ampunga, matumba 20 anyemba komanso zofunda, kuphatikizaponso zikwama za ku sukulu. Esna Tembo ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Akawinga anati akudziwa momwe umakhalira moyo wa umasiye, nchifukwa chake adachiona cha nzeru kuti apereke ndalama ngati njira imodzi yokondwerera tsiku lawo lobadwa. Yense mukamuona munthu osamangolera basi. Mulungu wathu amasintha anthu, amachotsa anthu kufumbi ndi kuwapangitsa anthu kukhala pamwamba. Lero amadziwa anthu Apostle Kawinga, koma tachokera ku masiye, tachokera kosowa fees, tachokera kosowa zakudya. Ndifukwa chake anthu ambiri akationa tikupita madera ambiri mwina kuthandizira anthu samvetsetsa, koma ndi zimene ife Mulungu adatichitiranso. So pachifukwa cha ichi kunatikomera kuti lero birthday yanga tozobwera kuno kusangalala ndi anthu amenewo. Yemwe adayambitsa komanso amayang'anira malowa, Thomas Chipeta, athokoza akawinga kamba kathandizoli ponena kuti akukumana ndi mavuto osiyanasiyana pamalowa posamalira anawa. Oyamika Mulungu kwambiri chifukwa cha mathandizo onse amene Apostle Kawinga atipasa ife, chifukwa thandizo limeneli la ndalama, monga nanena, litithandizapo kuti tipeze fertilizer wolimira chimanga, ana zina tigule groceries ndi zina zonse, komanso chimanga tizidiyesa ana. Tsopano tere stock yathu sinali yokwanira kwenekwene, koma ndikuwuzeni zimene Mulungu amatichitira. Pamene stock yathu yachimanga yatha, mwina tikudera nkhawa, koma Mulungu amapeza njira kutithandiza. Malo a Home of Hope adatsegulidwa mu zaka za 1990 pomwe Achipeta adapuma kukhala mtsogoleri wa mpingo. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lati vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto lifika kumapeto kumathero a sabata ino. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yaleka kufufuza oweruza milandu a Kenan Manda pa nkhani zakatangale. Nkhani zina, chipatala cha Mzuzu Central chikugwiritsa ntchito 3.8 miliyoni kwacha pa mwezi kutumiza odwala matenda a mu ubongo ku chipatala cha Zomba Mental. Munali ndi ine Chona Pankuku. Madzulo abwino. Ahead of a referendum next month. Meanwhile, day 2 of the BRICS summit.